Ja juste go álgen lihkkat, gea mii dál boahtá. Vázásrivgu ii leat. Die mun ledjen ge čuorvume. Go mii goit deaivvaimet, hä? Dulen, no organs hit. Gosa manai? Justis, mun galggan revolveriin bivdit bohccuid. Ja, de gal. De. No niin. Ja mii gal diŋgot vel dalle mönkii. Just. No, kiitos paljon, Goldström Oy, for not sponsoring this stream, but hopefully you will once in the future. Yes. Ai, mus lei jurdda, mun jurddašin ahte mun galggan dakkár árbevirolaš sárvvuomi bivdovuogi geahččalit revolveriin bivdit bohcco. Dat lea mu otná jurdda, mus lea Colt revolver ja mii mus vel, Magnum, dat lea .357 Magnum. Muhto ii leat nu árbevirolaš bivdu dat go oainnat go in vuoje mönkkiin. Ja dat lea gal cowboy-eallin dat, guovtti revolveriin viehkat. Ii leat go lonuhit ja bohtet vel lágan stuorra eallit. Lávnjat mu ja rostu bohtet ovddas, sáhttá lonuhit dušše revolver. Mii dál geahppat, meahccespiinni leamaš. Dat oainnat veahá muittu doppe lea vázás guovllu go dakkár suhkkes guossá vuovddit. Suija, vel suija vári dat lea nai suhkkes vuovddit leahkit. Rostuhommát dan dál. Lávnjavuomat dat gal láve eanas Biibbalii dat sin vihket. Rostu jáhpe nuorttan dulen. Dulen go in deaivan. Mainna mun báhčen ges. Die lea ge, ii leat nu guhkkin ge. Die lea oidno manná. Juo. Njágan veahá lagabui. Ja njágan ja njágan, muhto. Ja oainnat sarvva die lei. Mun galggan goit sarvva báhčit. Mun galggan bohccuid, mun galggan bivdit. Mun oainnat cegget tealtta. Ja dál biebmu bohccot, dál daid fuođđariiguin biebman daid bohccot. Ja álggii go fuođarseahka veahá skobui, gal dat bohtet ruohtta oainnat. Go oainnat, alddán dat fuođarseahka. Ceggen tealttá diehko. Ja niekkage just, niekkage jorgut just. Ja nuvssa mu guvlui. Nie. Ja mun lean ieš dohko sisa. Nie. Geahča de. De mun válddán dan mu fuođarseahka. Bidjat veahá Axe Afrikanii. Ii, dat lei vearru Axe Africa. Dat lei Axe Africa, mainna galge lei vázásnieiddaid geasuid. Dat lei dál dábálaš Axe Africa. Buorre eahket. Jonne ges dál sogat sárvvuomi, mun, ahte dutnje muittán, mun dál gal árbevirolaš sárvvuomi bivdovuogi geahččaleame. Mus guokte revolvera. Ja de mun meinen bohccuid bivdit. Juo, ja otná sponsor dat lea Byamacken Sohpporis. Go dál gal lei, dál lei mu fuođarseahkka. Veahá skilihta fuođarseahka, de bohtet bohccot. Mun geahččen dal lei vajáš nieiddaid parfyma. Bohtet go dat vajáš nieiddat? Na, nie galgabehtet čuorvut go leat vajážii. Ii gal leat dábálaš Axe Africa. Dál lea dat albma, dál lea dat albma sámi simulator. Muhto livččii suddu go dás spealus sáhttá njealjejuvllaga alde čohkkát ja báhčit. Dat lea gitta heajamus. Diehttelas ná, galgá lágaid galgá čuovvut ja dakkáriid. Sáhttá mohtorfievrruiguin bivdit. Suddu go sáhttá primusa cahkkehit, dahkat vuoššat gáfe. Son gal vel leahkit rádio, bidjat P4 Norrbotten. Ii albma simulator dat leamašan. Mii dál ge? Gea, die lea. Die lea dat vajáš rivgu. Ge mii čassat dál lea guossaukse vuollái. Nie, dás mii leat oidnon. Oaidnit boahtá go vajáš rivgu. Dat lea albbas, dat lea dieppe. Heisten, dat, ge. Ja juste go álgen lihkkat, gea mii dál boahtá. Vajáš rivgu ii leat. Die mun ledjen ge čuorvume. Go mii goit deaivvaimet, hä? Dulen, no organs hit. Gosa manai? Sarvvat. Maid mii dat sarvvain, dat lea min vajáš rivgu maŋŋá vuolgán, maid mii leat čurvon. Gos dat sarvvat dat dieđe mannat? Gea! Uf! Buohkat balddi, hä? Eli sarvva vuolgá. Gos dat lea, gos dat lea dál, gos dál, gea? Oi, dulen olbmát, hä? Na mii geahččat go dat manai. Geahča, deiven njuolga čoamohassii. Ja mii dainna. Die lea oidno ealli. Gea! Die lea leat čora. Dulen. Veahá skiljan dulva. No, albma Axe Africa nai bidjat. Muhto dat lea biekka vuolde diet. Dain dat mannet ruohta. Biekka vuolde ge šadde. Gea. Gea, nu go álgen skilidit fuođarseahka bohtet, gea. Die lea oidno okta bođii ruohta. Dulen. Gea, dies lea livvan. Dulen. Die mun gal njágan ala. Amma dat eai oainne mu. Dál, eai, dál mannan, dál dás ii sáhte ge boazu dulen baldit. Dat lea gal biekka vuolde. Dulen. Dál dat ledje ge. Mun lean nu diibmegis. Dál ruohtastii juste boazu. Gea. Dulen, go mus ii lean dat gierdavašvuohta njáhkat, hä? Dulen. Ii lean ges dat gierdavašvuohta njáhkat. Hä? Ja nu manin de bohccuid. Gosa manná, eai go mannan jávrri ala, hä? Duol mannat. Olles sorga. Gea. Sommalbá, sáhtán deaivat go son bohccop. Mun gullan doppe lávejit go oarjábealde čearuin lávejit sommaladdalit revolveriin. Dáppe han olles čora, lognar. Nuppelot boazu, dáppe lei. Ferten geahččat leago deiven go mun ovtta go bohcco. Mun goit diehtán dáppe dakkár eallu. Deiven go mun ovtta go bohcco. Dás dat ledje jus, dál dás dat lei go mun báhčen vuosttaš. In. In mun deaivan, dulen. Dulen. Ai, jus gákir. Ja manná áigu ruohttat. Ja, in mun deaivan daid. In ovttage bohcco deaivan. In. Eli gákir. Dulen. Hä? No lea ge! Gos makkár gabba. Ai, dulen. Ale heile bisáht vel vuolgit, geas mun gávdnen dál. Ai, dulen. Hä? De oaidná heilibi. Dat sarvva árbevirut, dat gal leat vel nano árbevirut. Ja geas dál ge. Dulen. Mus ii lean bissoluođđa mu Magnumis, ferten Coltain addalit dál ge. Ja gal oaidná mu, dat bohte. Duoppe ge álnai ge. Dulen. Oaččut go váldit dan bissoluođđa mu Magnumii? Ahte mun Colt-riebuin báhčit. Oaidnit go dainna manná, ja mun gal deaivan moadde bohcco. Gea, vital organ. Otná bivdit gal orru mannamin gusto buorit. Dál nai vital organ, dat lea nubbi boazu mun báhčen. Mun guorrat dálkon. Nie. Dat gal sin bohte vaikko mii livččii. Go makkár soahti. Ja mun gal dieđán dál, sarvva vai rostu bohte, mun bihken bissoluođa, bohte bissoluođa ala. Leago dat go mun easka lohken biibbalsártni, ahte gal luoiset leat lávnjuomi bohccot nie leahkime. Leago varra, dál varra ge. Juo. Hirbmat ohcá, de lea geahča dál, makkár bohcco mun dál báhčán. Muhto. Hä? Lea. Dulen. Ja, báhčen geahpá ja. Gos dat mun ledjen easka go mun ge. Han diehtalasat. Ii leat sarvva diel. Diel nubbi sarvva ge. Stuorra čoarvvit mii dás. Duo lea vel okta ealli, hä? Ii. Dál guokte sarvva. Dás vel stuorra čoarvvit mii dál. Duo lea okta ealli. Bohccot dat die leat. Ii sarvvačoarvvit oidno die. Dat lea spiekka vuolde, mun in sáhte njáhkat ala. Dulen. Veahá vel skilihit. Njáhká lea biebman, dat lea nu geargan biebmat daid bohccot, dat gal lea nealgi dat bohccot. Mat dat leat? Dáppe lea go juoga mii dahká jieni. Dá lea, jur mu alde. Gosa manai? Gula, dat vástidii. Gosa dat manai? Dat go eallu guhká dat riehpu. Ai, dat gal guora, dat ii lean nu guhkkin. Guđa luođain addalin, dál lea mannan. Hä, juo. Ain. Ii dat lean jápmán, hä? Ja mun ledjen galggan guokte pistuvlla leahkit, revolveriin beassan nu addalit. Na mun lean gullan lávejit dahkat doppe ain. Čearui mannat min oarjjabealde. Gosa manai, ale fas guorrat luotta, duo oidno sáhppisluotta, hä? Oidno go mu njuolga? Juo, ale. Gal mii dat oaidnit go dat manná dat mu árbevirolaš boazobeavdu. Hä? Mii dat lei? Gal dat njiŋŋelas. Ja, muhto gal mii dat oaidnit. Makkár boazu lei. Mii oaidnit maid lohká ge. Oi, juoga čuovggai ruoksai, mii dat lei? Dál. Báhcán. Eanet go guktii. Ja jos vihtta geardde deiven de. Dál lean báhcán gállui. Gal dat vel nu bohccot doppe. Doppe veahá várilis go gierdai vel magnumluođa gállui vel válddii. Hä? Mii dat lei, leigga ahte juo lei njiŋŋelas dat lei. Čállit dál Facebookii. Facebookii čállit go mis moatna bivdu mannan. Ávvui veahá otná bivddu. Bidjat eret, mii čohkkát dás vuordit mállása ja lohkat Facebook. Čállit dál Facebookii go mis mannan. Báhcen golbma heakka, báhcen revolveriin. Ja de mun vel taggan hashtag oarjjabealčerut. Ja okta nuorttabealčerru.